un sy'n jail. Pam? Iant yn ant y grof eto, bod o ddim eisiau bod yn ffrindiau merch i gonfyd. Ydy dad yn y jail? Ydy dad yn mynd i'r carchar a botio? Na, dim am dy dad fod yn sôn, ond am dat a fi ne. Ti? Yn convict? Nadw. Ond mae'n debyg bydd y ddau ohonyn ni yn gorfod gwynebu llys barn. Pam? Wel, pan ddeithon ni i'r tŷ yma gyntaf, roedd rhaid i ni dalu trethu am... Ysgolion, ffyrdd, plesmona, glanhau strydoedd! Does bil uniaith Saesneg o'r cyngor un bore. Penderfynais ysgrifennu ateb i wrth o talu. Dau, Llangyne. Llysyr, arall i ti, Mr Richards. Beth yn y byd ydy hwn? Caint am gael ffurflen dreth yn Gymraeg? Mae'r ddynes yn gwybod wellgof! Rhaid bod ni'r Welsh Nationalists sydd wedi gwirioni pennau hefo Cymru. Mae'n un peth i ofyn am hawliau Gymru, ond mae ofyn am ffurflen i ganol cyngor yn Gymraeg yn gwbl afresymol. Sut yn y byd fydda geiriau Cymraeg yn ffitio ar y ffurflen? Cywir iawn, Mr Richards. Os nad ydy'r ddynes yn talu, bydd rhaid am fod y Baileys draw. Baileys o'r cyngor da ni, Mrs Beasley. Baileys? Yn ôl y wybodaeth sydd yn eich llythyr yma, dydych chi ddim wedi talu'r dreth. Byddai'n well i ddod i mewn, Mrs Beasley. Da ni'n ymwybodol bod ymweliad gan bobl fel ni yn gallu codi cwilydd. Os trefnwch fy modd y cael y ffurflen yn Gymraeg, fe dal arsom heddiw. Rhaid i ni gymryd o drefn o'ch tŷ chi, Mrs Beasley. Sut ydych chi'n teimlo? Tasa rwy'n edrych eich tŷ chi a cymryd eich dodrefn chi? Dim ond gwneud ein gwaith yda ni. A tasech chi'n cael ordos i'n nghogi. A dim ond gwneud eich gwaith fyddwch chi bryd hynny hefyd? Catherine Eileen Beasley! Fel swydd o bwrdd cyngor, mae'n rhaid i ni gymryd offer o'ch tŷ chi sy'n gyfwerth ar bil o 8 bunt, neu fydd rhaid i chi ymddangos o flaen y llys. Catherine Eileen Beasley. Dau yr all Llangenech. Speak up, woman! We can't hear you! Esgusodwch fi, ond siaradwch yn Gymraeg mwyn y nefoedd. The language of this court is English! Ond, da chi gyd yn gallu siarad Cymraeg, yn dydych chi? Mae'r ddynes yn obsessed gyda Cymru, sir. Rwyf wedi ysgrifennu at Mr Richards sawl gwaith i egluro'r sefyllfa. I am he! Wel, does... Mrs Beasley, English A is dwi'n deud mae Cymraeg yn iaith i, a dyna'r rheswm dros yr achos llys mae heddiw. Bydd rhaid i ni dalu, neu bydd rhaid alyn y Baileys draw. Mrs Beasley, I had a... Siaradwch yn Gymraeg. Oh, bydd rhaid cael cyfieithydd os bydd hi'n gwrtho siarad Saesneg. Court adjourned! Sy'n taith i'r llys heddiw ma? Mae hyn i gyd yn gyhoeddi strwyth gwael, Richard. Bydd rhaid i ni aros i weld. Mae'r achos yn y holl bapurau. Holl hefn ar bethau. Dyna ddyn da. Does gennau ddim byd ar ôl i'w roi iddynt. Mae chi wedi bod yn gwrthod ers 8 mlynedd, sir. Faint y ffurflen Gymraeg yma neu gostio? 2 bunt a 5 swllt a hanner awr i'w chyfieithu. Ond nid dyna'r pwynt, sir. Wyt ti am rhaid fideo yn y to? Wel, mater o egwyddor ydi o rwan, Delith. Pa egwyddor ti'n gallu costio cymaint y hyn i ni mewn PR gwael, Richards? Rho'r ffurflen ni di'n Gymraeg. Y ffurflen? Wedi argraffu? Dim mwy o lythyron, Delith. Dim mwy ysgrifenniad wasg. Dim mwy o ddadlau ar cyngor. Dim mwy ymweld ar llys. A dim mwy agor y drysau'n Baileys. Mae'r cyfan ar ben.